Enw fi 'di Megan Williams a dwi'n gwneud teithio a twristiaid yn Coleg Menai. Dwi dod o'r ysgol i'r coleg oherwydd fydden nhw'n cynnig y cwrs yn y ysgol a mae'n profiad gwahanol a positif iddo fi dod i coleg. Da ni wedi bod yn Zipworld a Surf Snowdonia fel darn o aseiniad ni, lle dwi'n cael gwahanol profiadau a da ni fod i fynd i Liverpool yn blwyddyn nesaf. Dwi wedi mwynhau cael mynd ar gwahanol tripiau a cael profiadau gwahanol wrth gwneud hynna. Dwi'n defnyddio'r e-zone a'r llyfrgell fel i gwneud aseiniadau fi lle bod fi'n gorfod neud nhw adra o hyd. Mae'r coleg wedi gwneud fi'n person fwy hyderus a gan bod fi wedi dod yma a ddim yn nabod neb, dwi wedi gwneud lot o ffrindiau trwy hynna. Dwi wedi cael fwy o profiad i gael eisiau siarad efo bobl gwahanol a mae hynna wedi helpu fi pryd dwi'n hyn. Ar ôl y cwrs dwi eisiau bod yn air hostess. Swn i'n deud y bobl eraill sy'n dod ar y cwrs yma i just mynd amdano fo a gwneud beth ydych chi eisiau. A mae'n dod â profiadau gwahanol ac yn llawer o help i dyfodol chi.